أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وأصحابه عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المنهل الحديث في شرح الحديث Hadisni sharhlashdiki hadis bo'libdi yoki yangi bula, yangi metod, yangi uslub degan bu kitobimizning 14 hadisini bugun boshlamoqchi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينة وهو جنوب قال فانخنست منه فذهب فاغتسل ثم جاء فقال أين كنت يا أبا هريرة قال كنت جنوبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة فقال سبحان الله إن المسلم لا ينجس. Bu hadisda nihoyat yuqori bo'lgan bir axloq, go'zal axloq bayon qilinadi. U bo'lsimi musulmonning junub holatida boshqalar bilan ko'rishishi, hojatlari bo'lib qolsa, uni ado qilishi, ishi bo'lib qolsa, ishlarini qilib o'tib, andin yuvinsima bo'ladiganligi, boshqalarga ta'sir ko'rsatmaydiganligi, boshqalarning ishlarini buzmaydiganligi bu hadisdan chiqib turdi. Hani biz hammanglar bilasizlar, anglagan edik, voy paloni uydan betahorat chiqib qolmadiki ular, shuningga bir uchrashib qoldim, shuning bilan ko'rishib qoldim, ishim oqmadi, savdom oqmadi, yo'lam yaxshi bo'lmadi, ko'nglim ya'ni o'zimning ko'zlagan manziliga yetolmadim deydigan bir gaplarni biz hammamiz anglab turyapmiz. Mana bunga qarata bu hadis bizga bir tushuncha beradi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalotu vassalam laqiyahu anna nabiyya, payg'ambar alayhissalotu vassalam Abu Hurayra bilan Madinaning ba'zi yo'llarida uchrashib qoldi. Va huva junub, u Abu Hurayra junubda. Va huva degan bu jumla hol jumlasi, va holati bu junub, junub holatda. Qala fanxanastu minhu, Abu Hurayra bunda deydi, bu ishni bayon qilib, men Rasulullohdan yushurib oldim. Yo'lning A beshdagi Rasululloh kelayotgan, men Ma beshda uchrab qoldim. Uchrashib qolganligimiz uchun Rasululloh meni yiroqdan bir ko'rdi, men darhol yushurib oldim, yo'ginib oldim. Fazahaba faghtasala. Abu Hurayraning yo'ginib olishi nima uchun desa, u ketib yuyinib an keldi. Payg'ambar alayhissalom ayna kunta ya Abu Hurayra? Voy nada qolding ya Abu Hurayra? Aba yo'lning bir chetida ko'rgan edim, yiroqdan ko'rgan edim. Ko'rishamizmi desam yo'qolib ketding. Nada qolding dedi. Qala kuntu junuban. Abu Hurayra men junubdim. Shunglashqa karihtu an ujalisaka, o'zlari bilan birga o'tirishni va ana ala g'ayri tahara, tahoratsiz holatimda birga o'tirishni yomon ko'rdim. O'zlari ilm ma'rifat so'rini, tabliğ so'rini va shundoqla butun ummatninki ustozi, musulmonlarning yetakchisi, rahbari, Alloh taoloning payg'ambari bo'lganligi uchun silining qoshida betahorat o'tirishdan siqildim, yomon ko'rdim, berib yuyinib keldim. Payg'ambarimiz subhanalloh deb innal muslima la yanjus, musulmon degan nejis bo'lmaydi. المعنى العام كان من عادة رسول الله إذا التقى بصحابي أن يمسح عليه وأن يربت عليه بيده وأن يصاحبه فيجالسه تلطفا وتأنيسا وتكرما وتوددا. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning odati sahoba bilan uchrashib qolsa, bir sahoba bilan, sahobiy degan birorta sahobani deymiz, bir sahoba bilan uchrashib qolsa, uning beshini silaydi, uningga qo'lini tekkizib qo'ydi, bunda u yoq bu yoqni bundoq mushlab qo'ydi, uningga hamrovatda birga mungdishib paranglashibdi, uni bilan birga o'ltirishibdi. Shu mehribon bo'lish, uning bilan bir unsi ulfat elish, hurmatlash va do'stona muomala qilish uchun Birle o'ltirishib, hamrohlab, qo'llarida boshlarini silab, tutup qo'ydi. Bu nima desa, qarshi tarafga qattiq ahamiyat berganlik, hurmat qilganlik, uni bir izzatlaganlik, cho'ng bilganlik, uningga muhabbat izhor qilganlik, uni qadrlaganlik bo'ldi. وفي يوم من الأيام وفي بعض طرق المدينة وجد أبا هريرة نفسه مقابلا لرسول الله في طريق واحد. Bir kunisi Medine'nin bazı yollarida Abu Hurayra o'zini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bir yo'lda uchrashib qolganligini his qildi. Rasululloh yo'lning beshida va Abu Hurayra yo'lning beshida. وكان جنبا أبو هريرة جنوب فكره أن يتمسح به رسول الله ويجالسه وهو في هذه الحالة غير المستحبة فاستخفى Abu Hurayra ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem silaş onun bilan birga o'ltirishdan yomon ko'rdi va alaniku mushundaq yosh kulmitgan holatda fastahabba shunglashqa yushurnib oldi. Yeni bir yo'lga chiqitib oldi. Va zahaba ila baytihi faghtasal uyga berib yuvindi. Va ada ila Rasululloh ka'allam yahdus minhu shay'un. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qashig'i yenib keldi. Xuddi uningdan hech bo'lmagandek. Hech bo'lmagandek yenib keldi. Kana sallallohu alayhi vasallam qad ra'ahu yankhamisu va yatasallalu va yatawara fi khafa'in. Payg'ambar alayhisolatu vassalam uning yushunib olganligini, bilak bir yo'lga chiqib olganligini, maxfiy mukinib olganligini ko'rgan. Shunglashqa Rasululloh uningdan "Mazabika ya Abu Hurayra?" Nima ish bo'ldi sana ya Abu Hurayra? Nada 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 bo'lding sen? Ne ketding? Nima ish qilding? Deb so'radi. Qala ya Rasululloh laqitani va ana junub fekerihtu en ucaliseke hatta agtasil. Abu Hureyre bu ya Resulallah siz bana cünüp haletimde uçuşup kaldınız. Men siz bilen yuyulmay turup birle oturuşunu yaman kördüm. Bu bir taharet halette oturuşunu yaman kördüm. Ve kâne edeben hasenen min Ebi Hureyre en yef'ale zâlike ihtiramen ve takdisen linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Abu Hureyre'nin qilishga tegish Abu Hureyre'ninki en yef'ale zâlike degan shunday qilganligi ulug' payg'ambar aleyhissalatu vesselamni hurmat qilib ulug'lab bunday qilganligi yaxshi bir adab bo'ldi. Pishada en yef'ale zâlik en fe'lni masdarga aylantirdi. Shunday qilganligi deb tarjima qilamiz. Abu Hureyre'ninki shunday qilganligi ulug' payg'ambarni ulug'lab, hurmatlab unday qilganligi yaxshi bir adab bo'ldi. وما كان يستحق ولا ذلك لوما أو تعجبا. O Abu Hureyre bununla asasen malametke ve yoki hayronlikqa tegishli emasdi. Laula anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam khashiya an ya'taqid Abu Hureyre najasatal junub. Agar payg'ambar alayhisolatu vassalam agar payg'ambar alayhisolatu vassalam Abu Hureyrening junublik nijosatini e'tiqod qilib qo'rqmagan bo'lsa va annahu la yasihhu lahu an yujalisa an-nabiy va Abu Hureyre uchun payg'ambar alayhisolatu vassalam o'ltirishish durust emas deganligini e'tiqod qilib olmagan bo'lsa unda malomat qilish yoki taajjublanishga tegishli emasdi. Payg'ambarimiz subhanalloh ajaban laka ya Abu Hureyre hayron sana ey Abu Hureyre innal mu'mina la yanjisu hayyan va la mayyit. Haqiqatan mu'min tirik bo'lsin va o'lik bo'lsin nejis bo'lmaydi dedi. Demak, mana bu hadisda boshqalarga yana qandaq muomala qilishda alohida bir ahamiyat berish bor birodarlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu ulug' Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qandaq muomala qildi? Rasulullohni qandaq hurmatladi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'zininki junub holatida yoki betahorat holatida ko'rshab qilishdan nihoyat xijil bo'ldi, numus qildi. Chunki u payg'ambarimni cho'ng bilib, ulug'lab, payg'ambarimga ehtirom bildirib. El-Mebâhis el-Arabiyye Arapça tədqiq qılınğan sözlüklər qala fənxənəstu minhu degan Rasulullohdan yushirinib oldim. Fen femadaytu anhu mustakfiyan. Peygamberimden yushirincha o'tab ketdim demak. Yushirincha maxfiy o'tab ketdim. Ve vusife şeytan bil khannas lighwaihi fi khafa'in. Şeytannımı khannas deb sifatlandı. U şeytan maxfiy ozdug'anligi va kuchkachqanligi uchun. Alloh taolo Qur'oni Karimda al-Khannas yuvasvisu fi sudurunna Khannas deb bor. Rivoyat qilindi fansalaltu debmi? Yana fanbajastu debmi rivoyat qilindi. Ya'ni minib ketdim, etilib ketdim. Yana fanbajastu deb rivoyat qilindi. Meningki i'tiqodtu nuqsoni nafsi, o'zimning kamligini yana e'tiqod qildim demak. La'alla tag'ayur min tashifir ruwat. Balkim bu hadisdagi bundaq o'zgarishlar bir-biriga qarama qarshi shakldagi kalimalar shu rivoyat qilguvchilarninki o'zgartishidan bo'lishi mumkin. وجاءت هذه الجملة بزمير المتكلم بين زمائر الغيبة على سبيل الالتفات. Bu cümle mutakallim zemiri bilan keldi. G'aybat zimirlerinin arasında iltifat yo'liga asosan. Asli bu yerda fanxanastu minhu deb bo'lib, fazahaba faghtasala summa jaa dedi. Fazahabtu faghtasaltu summa ji'tu deyish kerakdi. Bunda bir xil yo'tkilish, ya'ni hammanglar bilasizlar, ilmul bayonda takallum siyg'isidan g'aybat siyg'isiga, g'aybatdan xitob siyg'isiga yo'tkilish bu yangi yangi ma'nolarni uqtirib turadi. Fazahabtu ila rahli demakchi. Va Buxoriyning ba'zi rivoyatlarida fansalaltu fa'ataytu rahla faghtasaltu. Men ayrilib oliblam yotoqqa kelib yuvindim demakchi. Subhanalloh. Payg'ambarim bu so'z bilan mushundaq maqomda taajjublanishni maqsad qilgan. Taajjubning bu yerdagi taajjubning ma'nosi kayfa yakhfa alayka mislu haza zohir, bu ro'shan aniq ish qandami sana maxfiy qolgandi? Mo'min degan najis bo'lmaydi ya. Bu ishnimi bilmadingmi demak. Innal mu'mina la yanjis degan najasa bu kaluma bobidan najusa najusa yanjusu, ya'ni jimning pishi bilan moziyda muzorida najusa yanjusu sami'a yasma'u moziyda zir muzori zir najisa yanjasu bo'lsin bo'ladi, najusa yanjusu bo'lsin bo'ladi. Innal mu'mina la yanjusu, innal mu'mina la yanjasu. Fiqhul hadis, hadisning mazmuni. قال النووي هذا الحديث أصل عظيم في طهارة المسلم حيا أو ميتا. İmam Nevevi mundaq dedi. Bu hadis musulmonning tirik holatida yoki o'lib ketgan holatida pok bo'ladiganligining katta bir asosi. فأما الحي فطاهر بإجماع المسلمين. Ammo pokiz tirik musulmonga kelsak, hayot musulmonga kelsak, u bütün musulmonlarning birligi bilan pokiza. Hatta al-janin iza alqathu ummu va alayhi rutubatu farjiha huwa tahirun. Hatta türelme uni onasi tashiyotsa, qo'siqidan tushib ketsa, u ani u türelmada onaning avratining nemligi bor holatida tushib ketsimi, u pokiza. Bir bola tug'ildi yoki tushib ketdi, uningda shu onaninki avratining nemligi bor, yo qon yoki boshqa nemlik bor, shunda holatda u pokiza. Haza hukmul muslimil hayy, bu hayot musulmonning hukmi. Ammal mayyit fa fihi xilafun lil ulama. O'lib ketgan musulmon kelsak, uningda ulamolar orasida ixtilof bor. As-sahihu annahu tahir. To'g'ri qarash u pok. Va lihaza غسل إذ لو كان نجس العين لم يفت غسله هذا حكم المسلم. Shunlachqa o'lib ketgan musulmonni pokiza deyilganlik uchun yuviladi. Chunki agar u musulmon zoti nijis bo'lib qolsa, uni yuvish foyda bermaydi. Bu musulmonning hukmi. Ammal kafir fa hukmuhu fit tahara va najasa hukmul muslim inda Şafiiyye ve cemahiril ulema mine salaf vel halaf. Ammo kofirga kelsak, uning hukmimi pok nijosatda İmam Şafii rahimullahning qarashida va jumhur salaf va halaf bo'lgan jumhur ulamolarning qarashida musulmonning hukmi, ya'ni u o'lik bo'lsin, tirik bo'lsin, pokiza. Uning nijosati ma'naviy nijosat. Ammo Allohning innamal mushrikuna najas degan so'zi maqsad aqidadagi najislik. Inson yirginadigan, Rabbini tanimabdi, dinini tushunmabdi, payg'ambarini bilmabdi deb aqidada yirginadigan, bundaq yirginadigan nijosat. Laysal muradu anna a'za'ahum najasa ka najasatil bawl vel g'oit va nahvihima. Maqsad ularning a'zolari sudukning, gandining va uningga o'xshagan narsalarning, qonning nejis bo'lganidek nejis deyish emas maqsad. فإذا ثبت طهارة الآدمي مسلما كان أو كافرا, insonning musulmon bo'lsin yoki kofir bo'lsin pokligi dalillansa, ta'irquhu va lu'abuhu va dam'uhu tahirat, o insonningki terlari, sho'lganlari, sholiqlari, yoshlari pok. Mayli u tahoratsiz, tahorat yo'q bo'lsin yoki junub bo'lsin yoki hayzdor bo'lsin. Va haza kulluhu bi ijma'il muslimin. Buning hammasi musulmonlarning ijmosi bilan shundoq. قال الحافظ ابن حجر: تمسك بعض أهل الظاهر بمفهوم قوله المؤمن لا ينجس فقالوا إن الكافر نجس العين. Hafiz ibn Hajar mundoq dedi: ba'zi ahli zohir shu hadisning sirtig'ilam, yuzigilam esladiganlar mo'min najis bo'lmaydi degan so'zga chin eslab, kofir nijosatul ayn, xuddi cho'chqaga o'xshagan ayni najis dedi. Bu gapning asosi yo'q, asosi kuchli emas. Bu haqda yana deyman, al ixtiyor li ta'lil muxtar degan bu kitobga murojaat qilsanglar bo'ladi. Va yu'khazu min al hadis, hadisdan ilinidigini annal alim iza ra'a min mata'ibihi amran yukhafu alayhi min mutabi'ihi yukhafu alayhi fihi khilafu savab sa'alahu anhu va alimahu savab. Olim ergashkuchilaridan bir ishni ko'rsa, u ergashkuchiga u ishda to'g'rining xilofidan qo'rqadigan, to'g'ri ish qilmadimi yo degandan qo'rqadigan bir ishni ko'rsa, sa'alahu anhu, olim u kishidan so'raydi va uni to'g'risini bildirib qo'ydi. Xuddi ayada junubning nejis holatida odam bilan, ya'ni jinobat holatida inson bilan ko'rishish to'g'ri bo'lmaydi deganni e'tiqod qilgandek bo'lganlikdan payg'ambar alayhisalotu vassalom to'g'rini bildirib qo'ydi. Asani istihbabu istizani tabi'il matbu iza arada an yufariqahu liqawlihi ayna kunta فأشار إلى أنه كان ينبغي له ألا يفارقه حتى يعلمه. Ikkinchisi, ergashkuchining ergashtug'uchiga, ergashtug'uchidan ruxsat elishning mustahabligi, uningdan ayrilishni iroda qilgan vaqtda u payg'ambarim nima deydi, nada bo'ldi degan so'ziga asosan bu so'z ergashkuchi uchun ergashtug'uchidan ayrilmasligi kerak toki uningga bildirib qo'ygan qadar deganni deganga ishorat qildi bu. Unda bo'lganda ustoz shogirdga, xalq imomiga, kim kimga ergashgan bo'lsa, shu kishiga bildirmay, uxtamay uning qashidan ayrilish yo uningdan yiroqlashish yo uning o'z oldiga bir ish qilishningki shariatga asosan yaxshi emas ekanligi bu hadisdan chiqib turadi. الثالث جواز تأخير الاغتسال من أول وقت وجوبه. Yuvinishni kechiktirishning to'g'riligi u vojib bo'lgan vaqtning avvalidan, qachon mani mangsa shu vaqtda jinobat Yuvinish lozim bo'ladi. Ammo shu vaqtda yuvinmay ish chiqib qolsa, ishni qilib, boshqa bir ishlari bo'lib qolsa, tugatib o'tib yuvinsa durust, uni kechiktirib, voy sen shundoq yudingmi, uydan shundoq chiqdingmi deb malomat qilinmaydi. Istadalla bihil Buxoriy ala tahorat irqil junub. Bu hadis bilan İmam Buxoriy junubning ta'lirining pokligiga dalil talab qildi. Lianna badanahu la yanjas bil janaba fakazalika ma taxlufu anhu. Chunki junubning badani jinobat bilan najis bo'lmasa, shuningdek uningdan ayrilib chiqqan ta va hokazo ishlar bilanmi va hokazo narsalarmi u najis bo'lmaydi. Va ala javazi tasarrufil junub fi havaijihi qabla an yaghtasil. Beshinchisi, junubning hojatlarini ado qilishining durustligi yuvinishdan burun. Tomoq yeydigan ish bo'lsa yeb o'tib, boshqalar bilan so'zlashadigan ish bo'lsa so'zlashib o'tib, ilm setimlari bo'lib qolsa ilm setimni qilib o'tib, yuvinsa bo'ladi. Demak, mana bu mo'minning nejis bo'lmaydiganligiga o'lik bo'lsin, tirik bo'lsin dalolat qiladi. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.